Biyag ti tao. Biyag ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Malmalpasan ti patarimaan mo abalay mo, pare Hector. Uwan pare Buyet. Kapuday ta, iti panagsugsugal ko. Uy, talaga nagumok tigasat kang ka, pare. Tunggal mapang ka makisugal ka, magabak ka. Manmanaw, ti pan nakaabak mo, pare. Nagswerte ka. Ay gawin na pare Buyet, gusto ka. No kaya't mo ti bumaklang ako, sumurot ka magkanya ka magisugal Anya? Kas makita mo paray, nagdakkel ti matatarimaan na balay ko. Kaya gapula day ta iti panagsugsugal ko. At tiwa ka na iti agsapsapul iti abroad. Manumulas sapul da ijay ngayon no idilig iti sapsapulag iti sugal. Ha? Iso sumurot ka matan kanya ka mapan makisugal pare. Nagganas ti agsugal. Ay, ko pare. Sana ka na iti sugal. Anusak di kalapaw ko iteng at italtalaw. Tinapatag, naragsaka. Kaya sa anak mo't lata mabisbisinan. Sana rumbang nga apalam ni Hector. Ta nagtawd iti panagsugsugal na ti kwarta na aramat iti balay na. Saan kumat nga apalan ni pare Hector, tatang? Napintas lang amin ti lang iti balay na. Ma-appresyar ko, tanalain di arkitekto anang design iti balay na. Nagdakkel nga agpaiso di balay na. Isunsamot ta ti kalawaan ti balay na dito yung lugar tayaw. Uwan, tatang. Ibagbaga na nga rod kanya ka mapanak ka nung makisugal. Tapno madaanak mat iti balay akas iti balay na. Daita ti di mo aramidan anak. No maigumon ka iti sugal ay san la balay ti mapukaw ken ka. Ure biyag mo Anya? May saldam amin asanikwam. Daga, balay kanda dumapay mailakaw. Tapno lang ada maisugal mau. Kapadasan nanday tadagiti sumusugal. Ha? Di mo dangdangan ti bagbaga na anak ka. Ang talong ka lang ngayon. Napimpintas pa ti makisugal. Uwan, tatang. Dakas dayta aramid asugal anak ka. Sana nasayat dayta. Boyet, mapanta ka ni Balay da Hector. Anyang iti aramida kay Balay da Hector, Marian? Ginom kayo kan iti anak. Kadway da iti babarakadan. Mabay na ka mapan bakit? Jakbat am-am mo dagiti manugal asa nga ilin ha? Ay, agyaman na to kan. Kung nakila nung mapan ka nga paiso di balay na ginom iti araw. Mas dawa ka ka bakit? Kunak na palubusan na kamapan aginong iti arak. Subsubukin ka lang. Talaga ang mapan ka aginom iti arak. Lakay. Ay naam muna kung bakit. Barkada kang agpaisaw ni Pare Hector. Ngayon madalimitasyon na. Lakay. Mapanak la iji talon ko na. Ngayon ti mapanak agbartek. Sayang la ti oras ko dita bakit? Sayang ginagado nga arakan pulutan medical man, pare Buyet. Di ka matngamin imay, di balay ko. Ha? Ay, ikwa. Anda ngamin na panak, Pare Hector. Ada na pa na mo, no di mo la kaya ti makidanggay kada kami. Saan nga iti dayta, pare? Di ka ko magpanunot iti sa bali. Talagang anda inarami ko iti kalban. Alala. Sana na dahi tati pagsaritaan ta pare. Mawatan ka matkit di. Di mo mapanawan ti asawa man niya. Anya? Joke! Sika, ika lang marabakan pare? Sika talaga, Pare Hector. Umay ka man kiti pare. Sa dino ti papananta, pare? Sa dino pa'y kumangay. Awisan kay di balay ko adak ka la. Anya? Di ka nagkadkad. Nas ka na makitam, tinalpasan ang balay ko. Ha? Sakin saan la data? Agsyat ta. Awisak man ang dagiti babarkada kat aginan tayo iti ara.
Ada ko mapay papanak pare Hector. Di na kon mapagkadkadan ita pare. Agsakit tinakam ko kan ka, no di ka umaiti pa ng awis ko kin ka. Anya? Bumawi ka ita nga ginom. Gaputasan ka ngay may idikalman anaginom. Makita mo, tinalpasan na balay ko pare. Baka mga paisaw? Selebrasyon ko na ito, katagrenak tayo iti ado apulutan ka na dungarak. Kat wala pare Hector. Awisan mo't naman nga magsugal, tagayin mo, tapno damat kwarta na akas ka na tayo. Pards! Isumati pagbagakan ko na. Angan saan ka no ana asam iti sugal. Pare Boyet, makita matiw nagtibalay ko. Agkakapinta sa kagawaan. Nagdakkel ti telebisyon akaslas sinyan. Kaslanot din palasyo ti balay mo pare. Naglawa, kanap no iti agkakangina kagawaan. Isungaron ngay bagbagakon kan ka pare. Sumurot ka kada kami ang mapanagsugal. Ha? Saan ka di nga damat talon mo? Isaldam pala ti dagan, ta iso ti usaram nga agsugal. Patyan na, ta para batla kada kayo kanibakat mo ti bagbagak. Pare Hector? Di ka madanagan ta agdubli ti kwartam no mga baka. Diyak kaya ti sugal pare? Atay ta ka manan ako na. Di mo man sang kay bagaday ta di mo kaya ti sugal. Pagsaya atam ti bagbagam. Ha? Saan lagay mga agdoble ti kwartam no mga baka? Agtriple pa ya. Bumaknang kan tumot ten akas kada kami. Isong agpanunot kan. Apay akit kita ang tisuli ti balay ta, Boyet lakay. Ako awan bakit? Kit-kita kadi dagiti naana yun adiding ta. Wano umapal ka kun ni Hector ana pintas kun nagdakkel ti balay na. Ano yan, dagiti daduma adiding ti balay ta. Ayos lat ta bakit? Tinapatag, sana nagtaod iti dakas ti kwarta na aramat iti balay ta. Talaga matlakay. Oray no katawaan na ka ni Hector. Akalapaw laeng ti balay mo. Tinapat, saan ang nagtaod iti dakas ti kwarta na aramat dito'y balay? Bakit? Sana bali nakalapaw laeng ti balay ta. Tanaragsak tamat nga agdenden na lakay. Anya nga pare Hector. Anya tiramidan tayo kakadwa. Nabak tayo mat. Zero balance tayo ita. Relax ka kadilang, ambo. Saan na parikot ti kwarta? Anya? Ano? No naibusan ti kwarta tayo, agremedyo tayo. Nagado ti matakaw dita. Dahita mo ti sigod nga aramid ko. Bawan may sugal ko, mapanak agtakaw. Ako pare. Tayo ti kakayat ko kan ka. Alay ka agpanunot iti pamuspusan. Bilibakan kan. Ala, siya kung ti baka mo iti pagsugal tayo. Ikandak la iti sumagmamanungal daw. Addanton kwarta tayo. Promise! Imalatiw ka man dito balay pare Hector. Wan, pare boy. Awan ngamin makasarsarita ka di balay ko. Gusto ngayon ba? Basta ka di. Pasensya ka na, tawan may pasagok ang merienda. Tadayumot ngamin ti tersena di ti kataltalunan. Sika, med pare. Saan na pare ko ti merienda? Nalpasa ko na nagmerienda di balay. Napresko ka ang tiangin dito yung lugar mo. Makapasalibo ka gitirik na. Talaga may pare Hector. Marelax ka di ti kataltalunan. Ne, mabisinan dyan mo pare boyet. Wan nga ron pare Hector. Kalkalpas mi lang kami na nagarado. Iso mabisinan dyan ko. Naglukmag tinwag mo pare. Talaga tinaripato man ang bag. Kukuam sa pa yung dagiti kalding na iwayway iti saan uning nga dayo. Wan pare, kalding ko amin dagita. Aduda. Napauli mo kamatan pare. Kan itay pa ito malangkyaw ka. Ay ko di mo latan ni kaskaso ti panagulimag ko. At dalasim ka ni ti isip ko. Ha?
Sige, sige. Saan ako ngagbayag, pare boyet. Adapay kayang aramidag iti balay ko. Ni, nagbiit ka matan na imbal lati pare. Saan pa ila nagbayag ti saritaan ta? Agawit kan? Agyaman na tadi nakpinaya ng awis kan kagaginong iti arak, pare. Ano ba inakin ka, pare Hector? Ato na daras nga inawis na ng pinagkidkidan ka. Ala, aginom tabay, pare. Ado ti arakan pulutan. Agpapas ka. Namarte ko ron, pare. Diyak samatin ka balan ti agawid. Maulaw ako. Nalawa ti balay ko apagturugan. Rabi iyo na yan. Ang mga nuan niya pa iti mapasamakan ka iti dalan mong agawid. Kababain na kan ka, pare. Anya ko mga iti magbayanan. Maturog kan iti balay. Ha? Ang mga orayan nak ni Marian. Sakti makamu ka ni Marian nga asawan, pare. Managdandanag gamot ako na. Ha? Mawatan ni Marian, wapayasaan ka ang makaawit ita. Iso dito'y ka na maturog. Sa bagay, nagpakadakin ko na, pare. Alala, tuloy ta na ginon, pare boyet. Ibusen ta tinabat bati pa'y nga arak. Nasayata na sabat ka kasinsin boyet. Itay pa'y nga orayin na kani ipagmarian. Apay kasinsindyuan, anya tinapasamak? Jinwang yu, tinakaw da di rabi eh. Anya? Awanan a jinwang yu. Idi makariing ni ipagmarian. Awanan. Jita dilaangan tinwang tinabati. Diyos ko, ayan nga ro, din ti asawa kasinsin. Napan iji barangay hall. In-report na kani kapitan na tinapasama ka pa nagtakaw. Anya? Apay kasinsin. Sa dino ay tinagturugam. Tasan mo nabantayan jinwang yu. Ijay balay ni Pare Hector. Naginom kami iti arak idirabi. Ala, agsang sangit pa hindi ipagmarian. Di na namutar aramidan na gapo iti pan nakapukaw tinwang yu. Surutek ti asawa kay di barangay hall. Ay, unay matanda tiyo napasamak. Ikay madanagan, tapa-imbestigar ko ang naimbag, ti pan nakatakaw tinwang niyo, Marian. Boye. Agyaman kami, Kapitana. Ang kasano day talakay. Anya nga iti usaram nga agtalon. Tinakaw damod tang tinwang ta. Dagiti awanan ba yun agtatakaw? Awan konsensyada. Kakaisuna anwang ko apagtaltalong ko. Tinakaw dapay. Inawaga ko ang dagiti pulis. Umaidad dito'y barangay tayo. Laskan ama imbestigaran ana imbag da ito. Unay matan tinapasama kitinwang mo, pare boyet. Huwag nga ron, Pare Hector. Kakaisuna anwang ko. Tinakaw pa'y ladagiti awanan bain at tao. Pare boyet. Adipon ni Satanas no asino man dagiti nagtakaw. Ala, di ka madanagan, pare. Kinapud mo na. Nangabakak manin iti sugal. Ikang kay ti kwartan. Anya? Masyanakan ka, pare. Isong ikang kay ti kwartan. Agyamanap no kasta, Pare Hector. Talaga nasingpit ka gayan. Mapangnamnamaan ka pa'y. Awanan niya man na, pare boyet. Gumotang kay ti may sa akaban na bagas kan groceries tapno adu ti abas tuyo. Anya? Ni, kababain launa yan kan ka, Pare Hector. Di mon panunutan dahi ta, pards. Nasingad ta nga gayan, iso at tulungan ka. Ay na, talaga man nagtulong ti gayem mo. Agkasumay, inikan na kayo ti kwarta. Uwan Marian, nangabak iti sugal. Diyak kumawatan tanagtawd iti sugal ti kwartang inted na. Pilit naman. Guraan na kanuno tsak awatan. Sayang dyan wang talak. Ay, bakit? Sapay lang kumaan, tamatiliw iti kabiitan a panawin dyan at takaw iti nuwang ta. Di man ba't ni pare boyet. Tinakaw mitinwag na. Ayam sana bali tayo ni kakmutan iti kwarta. Di kwartang ented ko kan na kat bayad matlatin la ko mi anon na. Nagmayatan ti agilan iti naglamoy ta suba ta makarelax na tao. Nang runa kat nagpintasan ti balay ko.
Agkakangina nagiti usar ko diti balay. Siyak ti kapintasan iti balay diti lugar ni. Ginginid mo tayo iti napiksa. Nas ka na makaruwara ka dagos diti balay ko. Karating akti pumanaw. Marsudan ti balay ko. Boy, nagpiksa aging ginad. Wan nga ron. Marian, anya ka din dito ang mapas mo sama. Apo, kalaat na ito na pasama ka. Agtalinay talaan dito eh. Ha? Nasuot ti balay ni Pare Hector. Wan nga ron. Tulungan na ka, Bangasyo. Masyan kayo kanya ka. Pakalugaran! Tulungan tayo ni Pare Hector! Napandagan iti siminto! Tulungan da ka, Pare Hector! Bagkatan mi iti siminto na ipandagkan ka! Kartungan nyo, siyak mamusa ng tisakit. Nagsakit ang tinter, abagay ka napandagan iti semento. Pare Boyet. Agyaman ang tanagsublim ti puot mo, Pare Hector. Pare, Apay ngagsangit ka? bakawanan na pare. Apay ngagkid daw kay ti pamakawan kanya, pare. Dakkel ti basol ko kun ka pare. Anya? Sa pala ko matababakawan na. Di ka maawatan, Pare Hector. Awan mat basol mo kanya. Ada pare Boyet. Panag ko na dinusanak ni Apo Diyos. Gapoy ti panang loko ka. Anya? Siyak tinang takaw itinuang mo. Anya? Tinakaw ko tinuang mo. Kat insugal ko ti kwarta naglakwak. Pare? Ulit agtagkid daw iti pamakawan kan ka. Sana rin banday dyan nga naramid ko. Ala, agpaimbag kakit di, Pare Hector. Imbagpay kada kayo nga asawa pare. Sana naan ano ti kalapaw yung dinagginginad iti napigsa. Baba ni ti kasi ti Diyos, pare. San kami nadangran, kan sana narsood ti balay ni. Awan sir biti nagdakil na balay ko. Gaputan narsood lang. Nakamiris ako pare. Nagtaon mo't lang iti panagsugsugal ko ti kwartang inaramat ko iti balay ko. Ha? Kaya naglablabusak. Si kapayagayan ko ti tinakawak. Nalabit, nadidigrak. Gapo iti dakas nga aramidek. Agyaman na nakaamiris kan, Pare Hector. Di ka madalangan. Tulungan ka lata, tapno makabangon ka manan. Ken tulungan da ka para iti pan nakaipatakder ti balay mo. Pare Boyet. Di ka danag, napakawan kan. Basta agbalbaliw kan ang mamimpinsan, pare. Dakas ti agtakaw ka nagsugal. Day tatitandaanan. Uwan pare Boyet. Tandaan ang aming ngayong bagan. Agyaman akmat. Gapo iti panang pakawan mo kanyak. Awan serbi ti kinabaknang no nagtaod iti dakes awagas. Bueno gagayam ditan tinagibusan ti pakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Missy Faye. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag
Di tao. Hi! Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Salamat iti kanayo na panang tartarabayo kadagiti amin nga uploads tayo. Thank you. Katsakbay ti barumanan nga episode. Kablawan ti pa ni Ma'am Angel Laura, ni Miranda Galangi, di Taglipay Quirino, ni Dali Labrador, ni Milatan, kan Jolly Hidalgo. Intay nga ro dandanggan ti episode 259. Dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Apay anak kami suot kasi mangput. Ada ka di saan nyo ang nagkinaawatan itinobyom. Awan, nana. Apay nga ron akas na ti Jarma simbang pengay. Awan, masurunak lang. Nakadkadlaw ngamin. Malaglagip na pay laang dagiti ex na. Anya? At apagpaykit din, nga amangan no pinagbalin nakla panakibutas, nana. Ni, pag ko naamot ngay. Basta, ado ti pakadlawak, nana. Iso ang masursurunak. Sinaaksan ni Gerson. Ngam ti kanayon mat ang masaksakitanak, nana. Apay, kabaalam nga ro da mapukaw tinobyom itibiyag mo. Inaramid mo day tayo din, saan ka day? May saal daw la sininaam ngam nagsubli ka matlakan kwa na. Ay, atag ngamin unay ni Gerson, nana. Iso adyak kabaalan ang mapukaw itibiyag ko. Apay nga ro da sinaam no kunam nga ayatem. Wan takanayon nakmatapas pasakitan. Ay nabalasang ko, atap mula ang dayta. Awang matararamidan genobium. Si kamot laang timang parparigat iti bagim. Iwaksim tinalabo sa panagim imon mo. Tasan nasaya at tikasta. Ay atag ni Gerson, nana. Diyak kaya't amapukaw ko itibiyag ko. No kasta nga raw, di mo labsan ta agimon. Nang runan awang matirumbang nga pagimuunam. Okay, ma'am. Thank you. Bye. Asino di kinasaritam iti cellphone, Gerson? Jay, may isa kadagiti customer ko, honey. Nag-order manan iti lako ka pantalon. Nan, kitaot man ta cellphone mo. Asino dagito ka-text mo ababay? Customer na kita. Customer? Adda pa'y patikit-tikir na? Unay ka na. Awan matdakas na. Tanabayagan na customer ko dagita. Iti ilaklako ka badbado. Agawid akon. Diyak manganin dito restaurant. Agtugaw ka di. Nagado ti babae akatetext mo. Ay, po customer nga ro dagita. Palusot ka kit di Ha? Agbiro kak man mat iti lalaki akatext ko. Makityatak mat iti lalaki. Takita ak man no anyamat ti mariknam. Unay ka lakit din na ya. Ala, mga takit din. Kalpasan na. Intag pasyar. Hayawanan ganas kong agpasyar. Ah? Ipasyar mo dagita babae akatext mo. Agawid takit din. Day tiyayan ni Gerson. Adda manin kasasauna iti cellphone. Damdaman. Surudak iti naliman. Nakasingsingpit ka talaga. Ti awanan bain. Babae manin ti kasasauna iti cellphone. Sige, ma'am. Agyaman ako na na. Ingat. Bye. One! Amok! Addan kasukat ko kan ka, Gerson. Honey, adda ka gayam dit, ha? Ha? Agbrektan! Anya ka di man ang tipagkaskas tamay, ha? Sabali manin a babae di kinasaritam iti cellphone. Customer ko nga ro dagi jay. Among mat ti klase ti negosyo. Agduduma dagi ti customer ko iti online business ko. Basta, manjakon. Jakon makaanos, Gerson. Umay ka man gindi. Intaman gindi agpasyar. Awan ganas ko ngagpasyar. Ayabam dagita at textmate kan callmate mo. Tay soda ti kadwam. Ha? Basta agbrektan. Hello, Carda. Kumusta kayo ditan? Kumusta ni Julia nga anak ko? Awan pa'y nga ron, madam. Saan pa asin mangpet? Anya, napanan na ngay. Saan ka di nagpakada rin buwan? Imawag itay. Kunana nga datindaran na a birthday party. Nga mawambutan. No kadwa na matket din ni Gerson anobyo na. Okay lang. Patyak asaan na abaybay anti anak ko. Wan matkit di madam. Sige nga, Rod. Rabi iditan, iso amaturog kan, Karda.
Wan, madam. Saan kami ang matuloy nga agawid dita Pilipinas iti asawak? Anya? Inton umay atawan siguro manan. Tani, ado pa'y tinasken nga asikaswan mi dito'y abroad. Kawan, madam. Iso nga gananad kayo iti anak ko dita, ha? Wan, ma'am. Okay nga Rod, bye! Nag-chat manan dayto ang lalaki. Jak am mo dayto eh. Ngam entertainer man. Taparik na akmat day a Gerson. Kita man karamidan na. Agsapulak iti pangibaw ingak iti atensyon ko. Tapno saan la asyak ti masaksakitan. Kanayon nakapagimunan day a Gerson. Iso nga aramidak man matikastoy. I-screenshot ko. Sakon to isend kin ni Gerson. Taparik na akman tiyawanan bain. Nanakarda, adda sa nga ilik no madamdama ha? Asino balasang ko? Ni Prince. Asino a prince? Agar-aram kanya. Anya? Nay, apay awan kayon ayakan ni Gerson. Nag-break kayon balasang ko? Saan? Ngam kayat ko apariknaan. Iso nga ayabak metlaang ni Gerson dito'y balay. Tapno makita na ni Prince. Anya? Ay susmadi balasang ko. Di mo pagimunan dyan nobyom. Ta mga naglaban da. Kayat ko ariknaan na ti kanayon nga iparparik na kanyak nana. Anya? Namin ano nga ibagak asardangan ng ti makitetex kadagigay a babae. Ngam natangkan ti ulo na. Iso akitaan namat nga rod ti aramidak ita. Diyak lang yung pagarop. Talaga gaya mo napintas ka iti personal. Saan lagay mo iti ladnawan na napintas ka, Julia? Nakarkarong pa iti personal. Agyaman na, Prince. Busy kan sa dita ka ti-text mo, ha? Ako ha? Sorry ha. Napatig-abanag ngamin. Mabit lang ha. Okay. Take your time, Julia. Nagbayagmat nga ag-reply dahito a Gersonen. Addan sangmat sa baling aramidan na. Ayan na nga tan. Di pa'y lang nga umay. Mabalinta ka diti Romar. Talagang awan pa'y reply na. Tiyawanan ba yung alalaki? Ayan na nga ta. Asino nga tatikaduan na. Anya aramidan na. Ay, awanan ba yung talaga dahil yung alalaki? Adan samat kasuron mo. Ay, iko. Anya di ko na, Prince. Kunak, mabalinta ka diti Romar. Intag pasyar. Ha? Ay, uwan. Sige, uwan, Prince. Agpasyar ta. Tamaburburyo nga. Kaya't ko nga i-relax ti panunot ko. Naimbag ang orasyon na. Ada ka din ni Julia? Rimwarda, barok. Ha? Asino ti kadwana? Tay lalaki asim marungkar kan kwa na dito'y balay. Prince tinagan na. Asino a prince day dyan, nana? Ay, kway, tsaka mo. Gayem na siguro. Ay, sumrak ka pa'y Sana, nana. Pumanawak matla dagos. Aday na. Naipos kong tiladawan ni kini Prince dito'y restoran. Intag ko pa yan kini Gerson. Parik na akmat yawanan ba in alalaki. Siyaklatan akanayon ti parparik naan na. Kita man kilain na ita. Shoot mo pa, Julia. Okay. Umaw-awagan ti Jaski ang lalaki. Nakita na siguro ti pusko. Jackson sumbangan. Julia, adanawag mo. Baybay ang dito. Amang na napatag na hamag dahil, ha? Saan? Iyok ukit din ti cellphone ko. Julia, nakapimpintas ka talaga. Ti Imak, Prince. Talaga ka di ngawan pa yung nobyo. Kuha? Awan pa'y. Awan. Basta, palubusan na ako mga rungagaram kan ka. Agayata kun kan ka. Nga uray di santa pa yan nagkita iti personal. Ha? Kuha? Saan kumapela ada ita ti pagsaritaan ta, Prince? Kaya't ko ti agrelax. O sige. O, Adoy.
Nayunam pa itin inumam. Inumam amin da ito eh. O niya, naawagam ti anak ta. Saan pa'y nga ron? Ni Karda tinakasaritak. Saan ka no paya simbang pati ijay balay ni Julia? O niya, ni Man Gerson ti awagam. Inawaga kon, ngam saan nakanumat akadwa ti anak ta. O niya, apay ngay. Kunak man no iso ti kadwa na. Sa bali ka no ti kadwa na arimwar. Iso siguro tinakitak itimpos na aladawan. At da sa bali alalaki akadwa na. Ala, oh my God, Julia. Bagkatan ka na. Madi no ay tepang-ipanam kanya. Maturog tayo ti hotel. At palabas tayo ti rabi dita. Sa dino ti ayan ko. Sweetheart, good morning. Apay nga data dito eh. Anya tinaramid mo kanyang. Di ka man nagintindihan mo, Julia, sweetheart. Abay, kalipatan mo ti amin. Awanan kay tibain. Apay agin ng dawayam ti pan nakabartag ko. Ay, ayatan ka, Julia. Nakasaganak ang mga ikalay sa kanila. Takdirag tinapasamak itinagbaytan ta. Agawitan, di kan kayo tamakita. Mananggon daw ay. Naggapgapwam, Julia. Ay na, nagdandanag kami kan ka. Pati da mamakan papam, awag da nga awag kanyak. Kastamutan ka ni Gerson Anobium. Sige tag-showerak na nakarda. Dagaangin na. Naggapgapwan na nga ta. Kanapay akas jay tilangan na simbang bat. Kaslada na dagsun na parikot na. Apay ana pasamak ti kasjay kanyak. Ni Gerson tinobyo. Ngam apay asabali tinangirok maak iti kinababae. Awanan ba inday jay alalaki. Binartag na kiti husto. Kalpasan na. Makonsensya. Nagbaso lang itinobyo. Anya taramid. Julia, balasan ko. Anda ni Gerson. Rumar ka dita silid mo tasangwam. Nasakit ti unok, nana. Pakibagayo abaliwan nanto ti umay. Please. Apay ni akas lalik-liklikan na kan tinobya, manong. Wen nga rada. In black pa yan iti FB. Awanan ti pakakuntakak ng kwa na. Tunggal mapanak iti balay da. Adlaw adina kaya't akasamo. Ha? Ala, amangan mo't no dan sa bali anobyo na. Awan tiyan mo ka nagbasulan. Uno nagkurangakan kwa na ading. Rumbang ko mga ron akasaritan na kaatap na mumtar aramida, manong. Wen nga rada. Makabulan ng awan komunikasyon mi. Maririmbo ka nak. Amok nga da pagdaldala ng balasang ko. Mabalin ang maamuan ti problema. Tapno amok ti isungsungbat ko kada mamakan papam no umawag da. Mabainak amang ibagay ti dayto eh, nanakarda. Di kag babain. Nabayaga ko nagpapaay kada kayo kas babaon ninyo. Kasla anak kameten. Isong apektado ak tunggal makita ka naliday ka. Nagbasa laki din, Nobyo, nana. Anyat kayat mo asawan. Dayto yan ti pagdandanaga. Nagbungan ti pananggundaway day di lalaki kanya. Masikogak na nakarda. Anya, nagpa-check up ka ka din. Wala na. Kat positive. Anya, agad ka sa nung itan. Awagak ti ama ti sikuko. Taibagak ti kasasaad ko. Masampul atakdaran na tinaramid na kanya. Agad ka sa nun nga itinobium. Kasaritam nga rod Sana, nana. Mabainak asumango kan ko, na. Agyaman nak. Tanakisinara ka manan kanya, Julia. Kailiw ka na yan. Masikogak, Prince.
masapul nga ikasar na. Di talaga yan. Awan problema. Ngamin, ayatan ka mata talaga. I love you. Kaano nga rod ti panang ikasar mo kanya, Prince? Iti kabitan na panawen, sweetheart. Makiasawa akon, Mama. Nabiit kayo pa'y anagam amoy tinobyon. Nga makiasawa kan ko, anak. Kapilitan, Mama. Ngamin, masikug akon. Ay, anyan. Kunakno ni Gerson ti makaginasat mo. Basol na no apay anapasamak ti kastoy, Mama. Basol na no apay nga insukat ko iti sa bali. Ay ayatom ka di ti ama ti sikog mo, anak. Saan, Mama? Ngampatyak ama sursurok tong ayatan. Bayat ti panaglabas ti aldam. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak, Julia. Awan mo ka nagbasulakan ka. Ladingita. Nga madalitan. Nalpasan ti amin. Masikog akon. Iso ang makikalay sa akon iti ang matisikog ko. Jakmat kayat nga ipaako kan katisikog ko. Kan mabain akon kan ka, Gerson. Apay ang kaste tinagbanagan ti ayan ayata. Kasanon dagiti arapapta. Talaga akas na. Nalabit. Saan adata tinaikari para iti tunggal maysa, Gerson? Apay ngay takala ang asumangpat, Prince. Manung aldaw ang nagpukaw ka dito balay. Amumat akabulana kon iti may kadwang anak ta. Awan bibiyang ko. Rumaramat lang, ha? Apay akas tamanan tilang ang asimangpat. Babae, Kaano nga tangagbalbaliw ti asawa? No amok laan na igumon gayam iti may parit nga agas. Diyak ko man asawa kan ko na. Ala, agnaid ka pa'y laang dito'y balay, nukunam ames stress kay di balay yo, anak ko. Tano saan ngagbalbaliw ti asawam? Ang mga noan niya pa'y ti maaramid na kada kayo iti anak mo. Sana bale, tasaan kami ngagsubli di abroad. Agyaman ak, Mama. Ala, di ka nagsangit. Awata mo'n tigasat mo, anak ko. Talaga akasta. Basta di mo baybayan dagiti anak mo. Nagdarasudosak ngamin, Mama. Tila ang bagit ti pinanunot ko iti kalabas. Isuan ang pasamak ti kasti kanyak. Sayang lang. Tasaan ani Gerson tinakagasat ko, Mama. Siguro, no iso ti asawak ita, nakaragrag sakak ko, Ma. Iwak simon ni Gerson iti panunot mo, anak. Taadan bukod na a pamilya. Ti aramidam ita kat ipamaysamlatan ti atensyon mo kadagiti anak mo. Kat ikararagam di asawam. Asapay lakuma ta makaamirisan. Kat idyanan dagiti bisyo na. Sakbay nga giwayat tayo iti adang, panunutan tayo pa iti maminribo adaras, nurumbang wano saan ti aramidon tayo. Tanariga tamay subli, tinapalabas. Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan, ti sabali manan na pagadalan nga istorya. Dito'y drama tayo. Biyang ti tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, iti tunggal maysa. Biyang ti tao. Hello, papagayam na imbag nga oras yo amin. Kumusta kayo manan? Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Dispensaren yon papagayam, no italaang manan na maka-upload ti pagayam yo.
Sa balimanan nga episode, ti sagot mi ita kada kayo. Kat manipod iti part 1, naging iti part 3. Ngam ti ingkam ipatangatang ita, kat ti umuna apaset, wano part 1. Ti pakasaritaan, ana pauluan. Dagiti ulila, nga agkayo. Dito'y darama tayo. Biyang, ti tao. Virgie, apeng agluluwa ka. Malagip ko lang aming tinapalabas. Tinapasama ka dagiti dadakkel ta. Friend, Kaslang pupit ti barukong ko. Tunggal malagip ko tinapagtang ni nanang ko. agpada ta, friend. Agpada ta iti marikrik na. Agradwara ko ni iti kolehiyo, Ivy. Nagsayaat kat kuman na si bibiyag pa iti inak. Tapno maimatangan na ti panagradwara ko. Babaan ti ado at tulong mo, Ivy. Agyaman na, friend. Asino pa'y kumatag tinulong no saan adata, friend. Agpadatan nga ulila. Iso adata nga rutirumbang agtinulong. Kan agbinadang itirigat kan ginawa. Best wishes, Virgie, my friend. Ay na. Thank you, Ivy, my friend. Oh, adi ti diplomat. Sikat ti pangisagot nak iti daytoy. Thank you, my friend. Patpatgan ka unay agayam ko. Patpatgan ka mat, Ivy. Agyaman nakmanan. Jak tumao mga agyamyaman kan ka. Tano saan aga po iti ado a sakripisyum. Saan ko amagteng ti kastoy. Sa anak ama kaadal. Adun ti utang ko anaimbag anakam kan ka, friend. Di mat nagsaritaan tan di maipapan iti dayta. Lumakasapul kan iti trabahom, siyak mati sumublat nga agiskwela. When Ivy. Iso adi kagyamyaman, ta siyak tumot ti pagadalam. Talaga akas ta ti aramida, friend. Alagat good luck ka data adwa, my friend. Okay, agawid ta nga rodan. Agur-ura yung ti landlady ta iti boarding house ta. Nagluto ka no iti pagsasangwan tayo. O sige nga road, friend. Pagyamanan mi mat, dagiti ado a bendisyon nga ipapay mo kada kami, Apo. Daytoy nga rod ti dawat kan kararag mi. Babaan tinaga ni Apo Jesucristo nga Apo kan manupot mi. Amen. Mala, magantayon babalasang. Pasensyaan yun ti basit alinutok. Anya abasit, nagadunto pa Nana Flavia. Basit la dayta. Dayta na ti regalo kan ka naggraduar, Virgie. Agyaman Nana Flavia, nakaanos ka unay kada kami itigayim ko. Amok akailiw yun ti maadaan iti ina. Iso ano adda parikot yu, babalasang. Di kay agbain nga umasidag kada kami iti asawak. Nana Flavia. Oops, awan tag sangit. Sango ti grasya tayan tayo. Ay, hunay kayo lakit din nga ubing. Malalala, mangantayo kit din. Agragsak kayo kit di. Maudin ton ni tatayo, ta sigurado amarabyan manen asumangpot da ichay. Napanmanen si Mukmon iti arak di ta kaaruba. Virgie, nakalpas ka ti panagadal mo. Aklunan nakmat nga taytan. Janos. Awan mo't nga tanti pambar mo. Janos. Adda pa'y responsibilidad ko iti biyang. Anya? Jagayim ko tinang paadal kanya. Iso nga itata nakaturpos akon. Tulungak matigayim ko. Tapno makaturpos mat akas kanya. Saan ta pa'y nga agasawa? Nubilang lang. Agayan ayat talang. Tanong nakasagana kanton, apa ikasar kanyak. Isunton ti panagsimpata. Saan ka apilitan? No di mo pa'y kaya ti makikalay sa kanyak. Iso please. Aklunan na kuman. Janos. I love you, Virgie. Janos. I love you, kunak.
Sige man lang. I love you too, Janos. Agyam anak, promise, di kanto paldaangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Friend, nakapasa ang iti board exam. Wow! Ay na, talaga na. Unay ti Diyos ka data, friend. Well, friend, agsapulak adagos iti pagtrabahwak. Kano addan trabaho, ag-eskwela kamatan. Kumusta ti panagadal mo, Ivy? Mayat-mat, friend. Iso na lang takas la maikawaak. Maikawaak nga giskwela manan. Kunak no siyak ti kabakitan kada kami nga agkakaadalan. Ngam saan mo't kayam. At dapay bakbakit ngam siyak. Kasta aya, awan mat ngamin binakitan kanlin na kayan iti eskwela, friend. Basta interesado ka lakit di nga agadal, makaturpos kan tulat na. Hello, Janos. Hello, Virgiani. Agkita tayong ton madismiss ka iti trabaho. Mabalin? Ha? Sige. Agyaman na ka. Sige, awagan kan to manan inton madamdama. Bye. Bye. Kastigayam tirik na ti maaddan iti nobyo. Naragsak nga addalaok na apanagdanag. Naragsak, takas kini Janos tinagbalin a nobyo. Ay, madanag anak mat. Tamang ano. Nulukwan naktulaan. Ay, nagtagal. Kan padak a professional ni Janos. Saan amaliklikan nga adu dagiti agusto kan kuana. Sapay la kumata dinak to alilawan tinubyok. Siyak to kumalaang ti ayatan na aginggat ingana. No kasta. Saan pa nga mo di gayem mo? Di maipapan ka data? Saan pa'y? Tama ba inak amang ipod no? Apay nga eh. Sa anak kasagana, Janos. Mabainak. Iba inak? Kasta ka di, Virgie? Ni, saan? Adda nga min saritaan mi. Asakam to la makinobyo, no agpada kami nga da trabaho na. Anya? Virgie, nagpintas ka talaga. Kaya amo ka na singpet ka. Agyaman na. Uray si ka. Amok anasingpet ka, Janos. Dakkel ti panagtalagkoken ka. Amok adinak to paldaangan. Amok adinak to pagsangitan. Kandinak to isukat iti sabali. Promise. Si kanto lang ti ayatak. Aging gatong palbiag ko. Ang mga makakita kanto iti napimpintas ng siya. Kat panawan nakton. Saan to ang mapasamak te kasta? Jack maaramid day ta. Agbayad kan iti tuition fee, IB. At iti pagbayad mo. Ha? No kasta, nagsweldo kan, friend? Uy, iso nga agbayad kan iti tuition mo. Agyaman nak. Ngam, sobra da ito Alan, idulin mo. Tanaimbag lang adda ka utam no ma-short ka iti allowance mo. Ay, agyaman nak, Virgie. No idilig mo itititid ko kan ka iti nga allowance mo. Adayo adakdakkel tititid mo ita kanya. Siyempre, dakdakkel ti sweldok ita. Ngam ti sweldong idi ka sales lady. Agyaman nak, friend, Talaga anaayat ti apo ka data. Tauray kas nila ang ti trabaho kidi. Na isakripisyok matlat ti panagadal mo. Isa nakagradwar ka iti kolehiyo. Tanalaing kamot ngamin nga agdiskarte idi. Agasong da ita. Dandan ni sursurum amin iding am-amom. Tapno isponsoran dala ang ti panagadal ko. Dakkel atulong dagi jay, friend. Kat day ti pagbilibak unay kan ka, friend. Nalaing ka nga agdiskarte. Sikat tinang ipamuspusan iti amin. Iso nga ita, subadakmet nga rod dagiti adu a sakripisyum. Tapno makalpas ka lang iti panagadal mo. Thank you latan, friend.
Kasar nga rudo na pare. Anyat kukum ngay. Mapmapanan titawan. Adayo pa'y amang pasamak ti kasta, pare. Anya? Ni, apay ngay. Nobya mo hindi nabayagan nga inararam mo. Saan? Uwan, pare. Ang awan pa'y ti saritaan mi akasta. Mabayag pa ang mapasamak na ita, pare Jane. Madlaw ang majing nobyam, pare Janos. Naminsan la nakita. Ngam nadlaw ko ang natal na babae. Nasingpot siguro dahi niya. Uwan, pare. Talaga nasingpot ni Virgie. Na babae. Kwarta man, bakit? Pangarabatam iti kwarta kato. Ay, bakit mo? Damag, napailang. At nagkatanga ka. Arak manan. Saan? Sigamit. Kita nakainom akon. Pangaramatam nga rod iti kwarta. Basta. Dahil 5 gasot. Awan, nagbayad ak ngamin iti city services. Kan kabaybayad ko iti buwisto'y balay. Aniya. Naipos manan. Abay, naipusin tayo abang. Manumutlat maalalak nga abang dito'y balay ngay. Kat duamot la ak kwarto ti papaabangan ta dito'y balay. Mas dawak ngamin kan ka. At damat permit nga agpapabang. Kam di mo pala ipangato ti abang. Dua babae a border ta iti may sa kwartaw. Kaasida nga rod. Ang mumat nga ulilan adumang dagijay nga agkayam. Kagay, may salamat na dyan, may sa. Ni Bridge, dakilang ti sweldo na. Regular pa yan, iti pag-isursuruan na. Sana ya? Ngam iso ti mang papaadal ijay gayam na. Simublat mat nga agiskwela ni Ivy. Agiskwela pa ilang amin ko, bakbakitanan. Apay aya apakibiangam ida kato. Kasama diyang pakibiyangan, kung nagbasit mo labang na dito'y balay. Awa na, malugit ah. Ipangatong ti abang da. Awan da ita asi-asi. Isudakit di at imasyan ka data. Tagpadata ng awan trabaho na. Kato. Amom, friend. Nakaragragsakak na si Katikaduhak. Mapukaw ko amin nun basta saan asika, friend. Uray siyak, Ivy. Patpatgan ka unay agayam. Kaslakap sa atin ti pangibilbilangakan ka. Kasta akmet, friend. Adun dagiti ng daldalanan ta. Doon niya ti masapul ti maysa, ipaay ti maysa. Sapay ko mataging gatong palbiag ti kasto pa nagtintinulong ta, friend. When Ivy, day tamat ti kanayon nga ikarkararag ko iti apo. Ivy, adda ipudnokan ka. Ha? Anya day ta, friend? Friend, sorry. Ngamdiak kaya tagiliman kan ka. Iso nga ibagakon kag paiso. Kat sapay ko mata maawatan nak iti daytoy. Sorry. Ngam inaklon kun tinabayagan nga agdat-daton kanyak, Ivy. Sorry, friend. Adda tulagan ta. Asata lang makinobyo no agpadatan nga adda trabaho na. Diyak na kauray. Ivy, kagura na ka di. Sorry, ha? Apay ko makagura ka. Ha? Agpaiso? Saan nakakagura, friend? Saan? Apay ko maguraan ka, katawan mo't dakes nga aramidam. Nahustuan ka ni iti edad. Saan kan nga ubing tapno paritakid din ang makirelasyon? Ngam adda saritaan ta, friend. Syaktiin mo na anang dadaol iti dayta at tulagan ta. Ay, okay lang dayta, friend. Karbangan tayo amin ti agayat kan paayat. Isa maawatak dayta. Basta na niya ti pakaragsakam, suportaran ka. Iso na lang ta. Ay, may kawa akon a friend.
Adda nobyom. Ang mga no napatpatugton dyan nobyom ngam siya kagayam mo. Dait na ti saan to ang mapasamak, friend. Mapukaw kunti amin, basta saan asi kaagayim ko. Patpatgan ka unay, friend. Patpatgan ka mat, friend. O ato yung tibayad ko iti abang mi itaabulan, Nana Flavia. Agyaman nak, Virgie. Sobra matay toy. Una na, nayuna kon ti abang mi, taadamot yung trabaho. Nababaunay ti abang mi asing singirin nyo, Nana. Sa anak mat ngagpanpanayon balasang ko. Ay na, no anyaman ti mang mangyukin ni tatayo akato. Di yu ikaskaso balasang ko. Amoyo matan ti ugali na. Sumanao no kasjay ang makainom. Paspasensyaan nyo lakuman. Pudno mat nga mi, Nana. Nagbasi ti singsingirin nyo nga abang mi. Kinapudno na, mababain kami ti gayem ko. Ngamin, adun ti na itultulong nyo kada kami. Ken, uray ti kadwami nga agab-abang. Madlaw nga agim-imon kada kami. Taapay ka no anagdakkel ti singsingirin nyo nga abang da. Idinto tada kami kat basit laang. Ay na, talaga mat adakdakkel ti abang da. Tanalawlaw ang amang ti kwarto nga ab-abangan da. Idulin mo kitin, balasang ko. Alaan yun, Nana. Basit matlatin na yun ko. Kwartayo mat. Ha? Sigurado ka? Wan, Nana. Ala ka, tagyamanak nga rod. Naimbag mat, tana regular kagayaman iti pagadala na pangisursuruang balasang ko. Wan, Nana. Ngunay dayta na panagpagwapong pare. Itay ka pa'y laas sumanagaysay. Ha? Amom, makadlawakan ka. Kanya manin. Sika talaga. Manipod ang denobyam. Kanayon ang tipagwapong. Uy, inspirado ka niya. Nagtal na ka man. Rugyan nak manin ha. Intaman langan. Bisin mula dayta. Us. Mapantang arudan. Anyamat din na nga yatam itinobyom, friend. Umuna, nasingpat kan na anos. May katwa, man nakaawat. Kan may katlo, syempre, pogi. Talaga lang, ha? Nabayag ka din na nakadkadwa mo, ano nakuyukuyog mo dahi siya alalaki? Wan, agad-adalak pa'y laang idi. Napingatan niya agar-aram kanya. Kitno apay anak ko nakaman nakaawat, naanos anaguray. Sigurado ka anasingpat dahi chay? Amangan mo't no italaang. Tado ti kakasta lalaki itan, friend. Ti amom nasingpat. Ngam singpat kita blagayam. Ngam inton na aladan ti kay kayat da. Amangan no agbaliw dan. Saan mat siguro, friend? Madlaw mat anasingpat ni Janos. Kat inyam amuna kan kadagiti dadakkel na? Saan pa'y? Kan uray no ibaga na dayta. Manjak pa'y mat Ha? Sa anak pa'y anak kasagana, friend. Pare, na-research kon iti FB tinubyam. Talaga kayang anapintas ka. Oh, Kat. Nag-friend request ka kuman ha. Mabayinak sa? Pagbainam ko ma. Kat agbalinton ako marim da jay. Nya? Siyempre, ay kumpare ta. Pare, tinawag ta. Iso ang mare. Kung ang tumutin ni tinobya ka. Ha? Ayaw na niya. Janos, awan ka di tikabsat na balasang. Sika talaga. Igaraw mo man ang tikinasutil mo. Amangan no adda ka iningas na kabsat no. Awan, agmay-may sa lang ni Virgie. Jay kayim na. Agam jak pa mat nakit-kita ti kanayon ng istoryahan kanyak agayim na. Gayom? May mayat no kabsat na. Ta sigurado anapintas mat lang. Awan nga rot kabsat na. Ngayam bayan. Tajay to gayim na tiyak mambukan ka. Napintas nga tamat akas kan ko ano. Diyan ka mo ha. Hanggang maamuam to pare.
Jack pa nga min nakit-kita iti personal. Papanantahan? Agpasyar ta iti balay. Anya? Ala, saan? Sa anak pa'y aredihan. Di kagdanag. Awan da iti dadakkel ko ita iti balay. Nagbakasyon da iti probinsya. Ha? Ipasyar ka iti balay. Tapno makitam ti balay mi. Sika, kaputad dalugan nun. Tila pangip-ipanam kanya ako na. Kaya't ka lang nga ipasyar iti balay. Mabiit ta lang. Dito iti balay mi, Virgie. Dito'y gayam. Naimbag kayo pa'y tadabalayo. Ngamda kami nga'y agab-abang kami lang. Basit lang ti balay mi. Sana balin tinapatag at dapag na edan nyo. Asaan kayo nga agab-abang? Uwan matkit niya. Nanginangag pa iso ti abang itan dito'y syudad. Ado nga minan dagiti umagnaed dito'y. Nang runa, dagiti estudyante. Coffee? Tea? Or juice? Anyat kahit mo? Orean niya. Sa anak napili iti mainom. Arak. Kayat mo? Anya? Sika Sa anak nga gininom iti arak kanya. Joke lang. Agam no kayat mo? Adam mo tariduhain. Saan? Okay nga Rod. Mabit lang Tagtimplak iti inuman ta juice. Agawid ako nan. Madamdaman ton han. Itulod kan ton. I love you, Virgie. Janos, inarakop nakmatan. I love you. Sorry. Gamdya akong magawitan tiriknak. Janos. Bueno, gagayam, danggan iti sumarunong upload ti may kadwapasat, wano part 2 ti pakasaritaan, anapaulwan, dagiti ulila, nga agayam. Dito'y darama tayo. Biyag. Di tao. Insurat ti pagayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless iti tunggal maysa.